Medalha passa da mão, medalha passa da mão, passa do vento, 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 medalha passa da mão, passa do vento. Vai,
5 minutes. Remaining time, 1 minute and 15 seconds. Goal, 3-1. Second goal, number 2, goal. Yeah.
Nueva Italia. Con garrote. Garrote. Y los ron. Nueva Italia. Con garrote. Con visión. Con garrote. Tengo dos, posición, segura,
Thank you.
Yeah.